Uri umubosi. Jewe ije ababosi ubu jewe barantwenza, naye aza kumpa agakopo kameze neza gusiga portail nk'iyo yose. Wenda siga kwiro riheze ce nigira ntabi. Hey boss. Sindahejeje kweli. Mbebude, je ndakubwiye usigira irangi, uku ni gusiga. Aba bana uje bazoje ko ndi umuzamu wabo, je nagiye nsanga babicafye. Ah no, ushobora kumbwira ngo babicafye? None je ko nasize, je nasize naje ahubwo mpemba nigiye. Cyane ubu ntacakwiwe n'amahera make wampaye. None woca uvuga ngo wasiga irangi gute? Intara ntangona ko ishirangiro niri ngaho. Ibi navyo binkeneye kubisiga bihere. None ibi nivyo nashatse ko bihera nyene. Oya, no. Nawe uriko unzanira uburofa. Je sinsubira gusiga rero, nahejeje. Nawe umviriza, nimba udashobora kubisiga ibi byose mbone byavuyeko, urabona aha hose ingene wasize ngaho cyangwa wasiga irangi. Oya, naririye. Naririgase hasi, naririgase. Umviriza ndakubwira, nimba ufise aho wajanye irangi ry'uwanje urabimbwira, kuko ntushobora kumbwira ngo wasiga ibi biboneka kamere. Ntawe uca umbwira ngo wasiga irangi hehera ibi byose, ibi birongo siga ibi byose biveko. Reka basi, ibi byose. Reka basi ndabona ndakubaza ikibazo. Ufise ikibazo nyabakiwe? None raba, none wasigiye ngo wasiga irangi ugaca usanga ibi byose bigize ngo ugaca umbwira ngo wasiga irangi. Ufise ikibazo c'uko ntakoze cyangwa ufise ikibazo c'uko irangi yampiranye? Warisige nabi iyo naguhaye irangi ryinshi. Yo numire irindi basi. Naguhaye irangi ryinshi. Rizane rero rinyereke iryo rangi basi ubwo ingene wahasiga. Nimba akazi kakunaniye wewe genda, ndaza n'undi mukozi arisige neza ibi byose ntabibona, kuko ibi sinogera. Mpemba amahera yanje yo kandi n'ubu kosho ndagutwaye. Ndaguhembe ubona wakoze iki? Uzankore ubona bisa n'ibyo naguhembe. Njya ndagusiga irangi. Oho, baraguhenze. Uramba amahera yanje. Baraguhenze, jibyo sibyo. Ego n'urubanza n'abantu bako barengana bo cyane reka ko urako mwigira amajawe ntiwonce gutamba amahera yanje wankorera. Jewe nsigira ibintu byanjye neza uko ndabishaka, hanyuma ndaguha ibintu by'iwawe. Basi kugira ngo ngwane mpa amahera ngende urinda irindi rangi hama nongereze mugihe ibyaha byawe bitagira indero uzoza kuzabigira ibintu by'uburofa. Ibi nibyo nashatse ko bihera birangire, wowe ugaca umbwira ngo wasiga irangi nk'uko akazi kagunaniye. Genda, ndazana abasiga amarangi ni benshi. Ubu buzi ni incamutwe. Kandi ubwiriza wewe umutipe umweri yambwiye ngo ujya muhungu burya bwasamye ngo nta kazi ashoboye. None burya bwasamye sinakoze rero ntubona ko Niyo mpamvu wewe kandi we nta n'akazi nzosubira ndakubonye. Okay, genda uzane amahera ngurira indi mugure kaje je ntubone abantu b'ababosi bako barengana ngaha bazombona. None nkawe ubona ari ndeyo guha n'akazi wubera wewe nta kazi navuze kuguha. Ababosi nkamege nk'ufutse ibirago kuri ubu. Sigira irangi nk'uko kirofa cy'ikirofa waza kubona amafaranga we dusange na wowe ku mafaranga y'iwanje. Irangi yarisize aho wambwira ko irangi ryose namuhaye ryaherenga aravuze ahandi yarijyanye ntabwo imbwira irangi ry'iwanje warisize aha. Nimba witeze ko ndaguha n'urukoroti rumwe aha wakoreye ubusa, ashaka wakoreye ubusa kweli. Nanjye igihano ndaguha oya aha ndagukorera ko kweli 100 sindamuha kuko amayanane kumuhemba yagurishije irangi kuko nta ndobo zingahe naguze zahereye kuri portail imwe. Iyi portail nanjye reka ndakwereka kuvuga ko ndaguha n'100 wapi, never.